Halo kawan, assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini lagi off di sekolahan. Ini apa ya? Lagi sering-seringnya ke kandang karena memang ada ayam-ayam yang cantik seperti ini. Kita lihat ayamnya. Ini ayam Yudhistira semua. Yang kita intensifkan sebagai ayam kampung petelur, nah ini ya, ini penampakan dari atasnya. Sudah nampak mulai birahi-birahi, ini sudah mau menginjak usia bertelur dengan ciri-ciri jenggernya sudah mulai tumbuh. <tuh> nah, kawan-kawan semua, memang kalau kita pengen merawat ayam kalau memang modalnya pas-pasan, kita tabung sedikit demi sedikit. Insyaallah nanti akan memberikan memberikan apa ya? Memberikan perubahan-perubahan yang ada di kandang kita karena secara tidak langsung ayam ini memang sebagai usaha sampingan tetapi juga sebagai hobi kita yang tersalurkan sini kemarin saya jual beberapa telur telurnya masih apa ya saya terjunkan langsung ke telur konsumsi ayam kampung jadi sebut, sebetulnya itu apa ya namanya apa? <tuh> Terpaksa saya jual sebagai telur konsumsi karena memang di kandang saya ini masih belum memenuhi apa? tempatnya belum memadai. Jadi saya fokuskan untuk yang kemarin calon indukan, calon indukan saja. Jadi pada pagi hari ini saya akan memberikan tips mudah ya untuk untuk menghemat pakan ini kita pukul pukul 10 atau pukul 11 kita kasih camilan azola ini azolanya nah, ini azolanya yang sudah kita kembangkan kemarin nah di sini nanti langsung kita kasihkan saja beberapa satu jumput untuk satu ayam nah ini nanti pasti ayamnya suka ya nah, satu sumpit saja cukup karena memang sebagai tambahan protein dari ayam ini nah, cukup segini saja nggak perlu banyak-banyak. Karena memang sebagai camilan lah yang ini yang di sini sudah sudah mulai dimakan. Karena mungkin ada beberapa tadi yang masih kenyang pagi tadi makanya tidak bisa langsung dimakan. Ini semua ayam nanti akan kita kasih jadi ayam-ayam inilah yang akan menjadikan ayam cepat bertelur, kemudian proteinnya tercukupi dari hijau-hijauan, tidak melulu full pakan pabrikan. Nah, jadi kalau kita full pakan pabrikan nanti biasanya alam ayam itu banyak kendalanya seperti banyak penyakit kalau kita barengi kita barengi dengan beberapa pakan-pakan hijauan nanti akan menjadikan ayam-ayam ini <tuh> bermasalah jadi kita seimbangkan antara pakan pabrikan kita oplos dengan pakan hijau-hijauan supaya nanti pertumbuhannya dan produktivitasnya bagus nah kawan-kawan kalau kita memang apa ya memang kita fokuskan untuk membuat indukan ayam-ayam petelur indukan petelur ya kita siapkan seperti ini kita pantau mana indukan yang produktivitas tinggi anda, indukan yang sehat, bisa kita pantau. Jadi, tidak berkoloni. Misalkan, kita kolonikan lima betina satu jantan, nanti tidak tahu mana ayam yang bertelur, mana ayam yang tidak bertelur pada hari tersebut. Jadi, kalau kita fokuskan, kita kandangkan baterai seperti ini, pasti ayam itu terpantau, mana ayam yang produktif. Mana ayam yang kurang produktif nanti akan kita sisihkan selama dua periode bertelurnya. Jadi, maksud dari dua periode bertelur itu adalah: satu periode pertama, kemudian ada jeda, berhenti, kemudian bertelur lagi, jeda lagi. Nah, disitu baru kita analisa periode pertama masih sama apa tidak jumlahnya ataupun ada kenaikan yang asalnya misalkan 16 butir jadi 20 butir. Lah itu nanti bisa kita kita lanjutkan sebagai calon indukan. Kalau kalau masih stagnan sama misalkan 15 butir, besoknya lagi 15 butir jadi produktivitas ayam itu memang sampai di situ. Jadi hanya beberapa butir itu saja. Kalau ada kenaikan periode 1, 2, berarti itu ada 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 yang harus kita lanjutkan. Jadi bisa kita lanjutkan sebagai calon indukan. Nah, kawan-kawan kalau kita memakai kandang ya mungkin beberapa sih peternak yang bisa atau peternak ayam kampung asli yang betinanya di kandang baterikan biasanya ada ayam Arab ayam Elba tapi ini saya berani untuk buatkan ayam kampung ini saya baterikan meskipun ada beberapa kawan yang bermodal besar ayam KUB itu dalam jumlah yang banyak tapi di sini saya coba ayam Yudhistira sebetulnya kalau ini kemarin itu saya buat untuk ayam elba Tapi saya rasa Indukan ini saja nanti Mampu Untuk memproduksi telur yang sesuai Dengan target kami Jadi ini kita Buat dulu Kita kembangkan Kita ketahui berapa jumlah Telurnya Setiap periodenya Ini full ayam yudistira ini biangnya ini GPS nya ini GPS Yudhistiranya senang sekali makan hijau-hijauan biasanya kalau bergantian daun kelor kemudian azola daun kelor azola seperti itu jadi ada rasa yang ganta-ganti Yang sudah siap telur ini nah, sudah birahi kan. Nah. ayam-ayamnya, ini ayam yang bagus. sayang ini backlight di sini. Nah ini ayamnya. Ini nanti kalau betina KUB yang dua kemarin sudah terjual yang dua ini akan saya gabungkan dengan jantan Yudhistira supaya nanti produksi lagi kemudian yang betina yang warna ini akan kita masukkan ke betina yang ini warna krim ini betina yang warna krim nah warna krim ini akan kita masukkan kandang Nah, ini kita buang dulu dua ekor betina ini nanti kita jual dulu kalau sudah laku nanti saya saya ambil yang betina ini coba biar nanti ada pembanding antara betina yang seperti ini produktivitasnya bagaimana jadi ada varian-varian warna ya ayam Yudhistiranya betinanya ada yang warna Hitam seperti ini, kemudian ada yang warna seperti ayam Arab. Ada yang seperti ini, jadi nanti kita tahu warna apa yang biasanya akan memunculkan ayam-ayam yang produktivitas tinggi. Dan ini yang akan melanjutkan berikutnya, generasi berikutnya. Ini ya Sudah ready Ini Entok-entoknya Entok rambunnya jali-jali semua ini. Nah. Ini yang nanti kita buang betina ini dua ekor ini. Kemudian kita masukkan yang warna seperti ini dua. Kemudian jantannya ini kita sisakan satu, bisa sisakan dua ini jantannya sebagai pancak penerus nanti karena ini sudah rukun ya sudah akor dan ini jantan jantan juga yang terjual ini istirah ini yang kita tinggalkan nanti yang warna ini seperti ayam merawang karena saya suka dengan ayam-ayam yang seperti itu Oke, okay, terima kasih kawan. Mungkin ini apa ya buat teman-teman yang menanyakan atau yang masih penasaran dengan ayam di kandang saya. Kandang saya terletak di Desa Karangrejo, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik. Kalau memang butuh ke sini, nanti akan atau janjian dulu karena di Google Map-nya sudah saya siapkan Ternak ayam peternak unggas sukses nomor WA-nya di 0882 17269957 itu atas nama saya sendiri nanti barangkali bisa sharing atau main ke sini silakan ataupun lihat-lihat seperti yang teman-teman kemarin sudah ada yang ke sini lihat sebelum kandang ini jadi mungkin ke sini lagi besok karena kandangnya sudah sudah siap sudah ready seperti ini untuk kandangnya ini saya beli di Mas Radita Galvanis atau cari di YouTube-nya ada atau di FB-nya Raditya Galvanis dari Kediri ini sebagai promosi juga karena memang bahannya rekomendasi sekali bahannya kuat bahannya bagus, tebel kemudian las titiknya bagus tidak cepat, apa tidak mudah tidak lup, tidak mudah lepas lasnya nah las ini, las titiknya ini las titik ini ini ya tidak mudah lepas biasanya kalau yang lain itu gini aja sudah lepas nah ini kuat bahannya juga oke okay, ini kemarin sudah kehujanan selama dua hari sebelum saya pasang makanya saya rekomendasi untuk kandang kandangnya Mas Raditya Galvanis oke okay, terima kasih kawan semua tetap jaga kesehatan Ayamnya juga karena musim lagi tidak bersahabat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.